Sobke welcome kuri ase, aji evening la khobor janai di ase. Nagaland Board of School Education khan para koi ase ki class 11 aru 12 laga computer science informative practice laga exam kuntu March 4 te lobole thakishe, etu toh hoile change kuri kena date 5 March 2026 te lobole ase koi ase. Students khan ke aru janai dise ki dusra exam laga routine toh hoile change nohobo koa la bi janishe. Former NSCN-IM laga army chief laga maiki Alam Jamir kuntu 6 years jail te thakia piche te Supreme Court of India pra tai ke bail toh hoile grant kuri dishe koi ase. December 2019 te Delhi Police laga special cell khan pra Indira Gandhi International Airport, New Delhi te terror funding laga charges opor te tai ke dhurishe aru tai laga hath pra rupees 72 lakhs bi paishe koi ase. Case toh hoile National Investigation Agency, NIA khan pra take up kuri luishe aru tai ke Unlawful Activity Prevention Act laga under te tai ke aru detain kurishe koishe. Nagaland Tribe Council khan pra Nagaland Chief Minister ke Wokha aru Dimapur laga rasta toh hoile bonai dibole laga request kurishe koi ase. Council khan pra koi ase ki Dimapur aru Wokha laga rasta toh hoile poila toh Border Road Organizations pra banai thakishe, hoile bi khata hoi ja karne state government ke hand over kurishe koi ase. NTC khan pra claim kuri ase ki state government khan pra maintain kuribole laga jaga te Yangkili Village, Wokha District pra Pusa Station, Kohima te etu rasta toh hoile divert kuri dishe koishe. Public laga approval aru four elected MLA laga knowledge te nathaki kena aru consent nathaki kena rasta toh hoile divert kuri dishe koi ase. Council khan pra claim kuri ase ki Road and Bridge Department Wokha Division pra etu rasta toh hoile kono rokom maintain kuri ase koishe. Nagaland Tribe Council khan pra koi ase ki jodi etu rasta banai dishe koile toh faida toh hoile 10 district te hobole ase koishe. Rasta banai dibole koa toh hoile political nohoile tribal agenda nohoi, hoile bi public lagi thakia karne ase koishe. Cachar District, Assam te nakli documents khan use kuri kena illegal medical practice kuri thakia manu ekjon ke dhurishe koi ase. Accused la naam toh hoile Samen Emma Laskar koina janibole parishe. Tai toh hoile nakli documents khan use kuri kena medical chamber khuli kena thakishe koishe. Written complaint aha piche te police khan pra tai ke medical chamber pra dhurishe aro tai laga hath pra MBBS laga nakli certificate khan bi recover kurishe koi ase. Police khan pra koishe ki accused manu toh hoile bimar manu ke mislead kuri ase aro public laga health aro safety khatara kuri dishe koishe. Haryana te 55 saal bura ekta toh hoile tai laga electric scooter charge kuri thakia homoi te phuti kena muri jaishe koina officials khan pra aji khobor dishe. Explosion toh hoile Monday laga rati te hoishe koi ase. Etu phutia karne tai laga ghor bi juli jaishe koishe aro tai khan laga saman khan bi bishi bia kuri dishe koi ase. Muri ja manu laga naam toh hoile Shiv Kumar koi kena janibole parishe.